Hai guys, Hari ini kita kita udah ada di salah satu tempat gelato di Jakarta. Ya, kita bakal cobain Salah gelato. satu gelato yang unik banget. Iya. Ikutin. Oke. Kita udah pesan ice creamnya. Sekarang kita mau cobain. Iya. Kita udah beli beberapa rasa. Ya. Jadi sebenarnya yang unik di ini kita mau coba di sini karena yang ada yang unik ya. Ada yang unik itu rasanya tolak angin. Tolak angin sama obat batuk Cina gitu ya. Jadi sekarang kita mau cobain yang tolak angin batuk Cina. Yang satu ini yang besar ini sebenarnya biasa sih, ini dark coklat, terus ada Regal, Mari Regal sama karamel apa? Susu karamel. Susu karamel. Iya. Ini sih biasa sih, maksudnya rasa yang biasa kita temuin. Yang unik itu ada tolak angin sama obat batuk Cina ini. Iya. Namanya apa deh nanti kita? Iya. Heeh. Oke. Oke, kita mau cobain dulu guys. Oke, tadi Oke. kita udah cobain rasa ice cream yang tolak anginnya. Sama yang obat batuk ya. Iya. Menurut kita tolak anginnya, menurut gue ya, terutama tolak angin itu emang tolak angin banget, cuman ini bedanya di ice cream, terus dingin. Itu aja sih. Tapi tolak anginnya tuh tolak angin banget. Menurut aku sih kayak gitu. Iya. Jadi karena emang namanya bikin es krim ya harus dicampur kayak susu-susu gitu sih biar dia jadi ya. Iya, jadi mungkin tambahannya kayak agak berasa ada susunya. Iya, cuman nggak terlalu. Nggak strong Iya, banget. mungkin sweet cuman tawar gitu aja ya. Emang lebih ke tolak angin sih rasanya. Tolak angin banget ini mah. Fix. Terus? Kalau yang obat batuk Iya. Cina ini, dia itu apa namanya, rasanya lebih ke vanilla ya. Iya sih, agak mirip-mirip vanilla gitu. Antara vanilla bisa, strawberry juga bisa sih. Iya, nggak ada mintnya. Jadi ya. dia itu kayak obat batuk anak kecil yang sirup-sirup gitu loh. Iya, Tau benar, kan? Obat iya. batuk anak kecil yang sirup. Heeh. Ini mirip kayak gitu sih. Nah, terus kita Pesan lagi yang satu ini. Ini belum kita cobain sih karena menurut cobain. kita nggak harus di review sih. Soalnya Iya, emang ini biasa iya, aja biasa sih. aja, rasa Mari Regal, terus rasa apa? Dark coklat sama karamel. susu karamel tuh karamel. nggak terlalu unik banget sih. Yang paling unik emang tolak angin sama obat batuk ini. Iya, dan setahu kita ini adanya cuma di Jakarta sama di Jogja. Iya. Setahu gue yang tolak angin. Dan di Jakarta ini yang ada baru dia ya. Baru dia. Kayaknya nggak tahu ya, Heeh. kayaknya. Enak sih. Yang tolak angin ini saya unik banget karena rasanya bisa tolak angin banget. Banget. Kalau Jadi yang- kalau yang buat bosen mungkin rasa ice cream atau gelato yang pengen yang unik-unik nih bisa kesini. Iya. Gitu. Atau yang penasaran mungkin mau cobain. Di sini tempatnya juga enak sih ya, No? Iya, tempatnya gede banget. Lega, Lega, pinggir bisa buat jalan, nongkrong, bisa buat parkiran nongkrong, iya. luas, bisa buat nongkrong. Bisa Gitu. buat ya kongko-kongko sama temen. Iya, buat foto juga bagus gitu. Baik, pelayanannya ramah-ramah juga. Iya, kita dikasih rekomendasi yang ini enak, yang ini enggak. Yang lebih bagus kayak gini, yang ya gitulah. Iya. Seperti harusnya apa namanya pelayan restoran pada umumnya. Ya. Oke. Sekian review dari Quincy. Rino. Jangan lupa like, Komen. subscribe. Bye.